Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailai phirano tini koktwma bokhorokrok. Tripura hasteno swkangwi tlangnani hwnkhe bwrwirokno ajimungni bwkhak tei sak sakni yakongo bacha rwnani nangnai. Bwrwirokno sak sakni yakongo bacha rwthani swkangjak Tripura haste. Tangsalo haste Mohila Commission ni luajimung bai Muktodara Hall nogo luajijak National Parliament for Women's pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Kwrak salo hasteo phai sokphainai ha kotorni Union Home Minister Amit Shah, bini yaktwi phiyogwi rwjaknai National Forensic Science University. Abo hai khe Astabor thwng nokholo khlaijaknai kaisa kotor lukuthum panda. Paithak luajimungni samungo yak rwjak haste police tei haste BJP ni kuchuk ojamarok. Tiprasa rwngsrwngnairokno target khlaiwi hasteo khlaijagwi tongo drugs baniya. Tongkosong siya Tiprasa rwngsrwngnairokno kephek manwi bai khwio kwchar rwnani no borokni samung. Tangsalo All Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni Philbri Foundation Day Celebration pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao narwkbai motom wngwi manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Koktisar horo Rajakhor Ogilini Salbagan BSF camp bwskango khungnwi malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai patimung thaio langma chokha khoroknwi borok. Thwinairokni mung wngkha Manik Sarkar tei bini bihik Rupali Das Sarkar. Abo hai kheno thwibrajak tei khoroksa borok. Haino hai Koktisar horo rel malkhung bai pherejagwi thwikha bisi 43 omorni khoroksa chakra, mung Birendra Rupini, kami Bigudas Bari. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Champaknagar outpost ni police tei rail police ni adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi chasal horo 11,000 bijra rangno khobwi khoroksa borokno romkha Teliamura thanani police. Romjaknaini mung Moron Debnath. Phiaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha tei khoroksa fake note suppliers. Tabuk koktwma sukrubwi. Tripura hasteno swkangwi tlangnani hwnkhe bwrwirokno ajimungni bwkhak tei sak sakni yakongo bacha rwnani nangnai. Bwrwirokno sak sakni yakongo bacha rwthani swkangjak Tripura haste. Tangsalo haste Mohila Commission ni luajimung bai Muktodara Hall nogo luajijak National Parliament for Women's pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. 8 March salmario International Women's Day. International Women's Day salno bwskango tonwi tangsalo haste Mohila Commission ni luajimung bai Muktodara Hall nogo luajijakha National Parliament for Women's panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Narwai motom wngwi manjakha hasteni Social Welfare tei Social Education bedekni montri Santana Chakma. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Mohila Commission ni Chairperson Bornali Goswami tei Tripura Commission for Protection of Child Right ni Chairperson Nilima Ghosh akosong. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, Tripura hasteno swkangwi tlangnani hwnkhe bwrwirokno ajimungni bwkhaktwi sak sakni yakungo bacha rwnani nangnai. Bwrwirokno sak sakni yakungo bacha rwthani swkangjak Tripura haste hwnwi. বন্ধুরা, আন্তর্জাতিক মহিলা দিবস, আমার খেয়াল আছে, রবীন্দ্র ভবনে কার্যক্রম হচ্ছিল, তো আমি আশা ব্যক্ত করেছিলাম যে কমসে কম আগরতলায় যে দোকানগুলো রয়েছে, যেদিন আমি দেখব 50% মহিলারা বসে থাকবে, সেদিন আমি বিশ্বাস করব যে ত্রিপুরাতে মহিলা সশক্তিকরণ হয়ে গেছে। শুরুয়াত হয়েছে। আমি যাই যখন, আমি লক্ষ্য করি কোন দোকানে কে বসে আছে। আগে যতটা মাত্রা ছিল, এর চেয়ে অনেক বেশি বেড়েছে, আমার চোখে পড়ে যে মহিলারা দোকান চালা, মহিলারা স্টল চালাচ্ছে। তখন বোঝা যায় যে সশক্তিকরণের দিকে যাচ্ছে। দেখুন, আমি মহিলাদেরকে খুশি করার জন্য 50% চাইছি বা মহিলারা স্বনির্ভরী হোক, তার জন্য না। আমি রাজ্যের জন্য, আমি রাজ্যটাকে ভালোবাসি, আমার রাজ্যকে আমি ভালোবাসি। আপনারা এখানে যারাই রয়েছেন, তাদের এই মাটিতেই জন্ম হয়েছে, আপনার মা এখানে নেই। আমি জানি না কে কতটা ভালোবাসেন, কিন্তু আমি তো জান প্রাণ আমার মাটিকে ভালোবাসি। তার জন্য চাই ত্রিপুরা নিজের পায়ে দাঁড়াক, পরনির্ভরশীলতা থেকে বেরিয়ে আসুক। আর পরনির্ভরশীলতা থেকে বেরোনোর রাস্তা একমাত্র নারী সশক্তিকরণ, এছাড়া কোনো উপায় নেই আমার কাছে। কারণ মহিলা সশক্তিকরণ মানে আর্থিকভাবে তাকে দাঁড়া করাতে হবে। মহিলা সশক্তির মানে তার 10টা শাড়ি কিনে দিলাম, একটা স্কিম ঘোষণা করে দিলাম যে ওনাকে চশমা দিয়ে দেবো, ওনাকে শাড়ি দিয়ে দেবো, ওনাকে ইয়ে করে দেবো, এতে কুছ নেই হোতা। এসব বাহানাবাজি, এসব খুশি করার জন্য বলা হয়। আদতে মহিলার কাছে পয়সা থাকতে হবে, আর্থিক অধিকার থাকতে হবে, ব্যাংকের খাতাটা ওনার নামে হতে হবে, গ্যাসের চুলাটা ওনার নামে হতে হবে, বাড়ির গেটের চাবিটা ওনার কাছে হতে হবে, দলিলটা ওনার নামে হতে হবে, দোকানটা ওনার নামে হতে হবে, জমিন ওনার নামে হতে হবে, চাকরি ওনাকে করতে হবে। তখন গিয়ে মহিলা সশক্তিকরণ হবে, তখন গিয়ে ডোমেস্টিক ভায়োলেন্স কম হবে। আমি বললেই কমে যাবে, কমে যাবে, আমি সব মোটামুটি বুঝতে শিখে গেছি 4 বছর। কোথায় কি উংলি দিলে কোথায় কোথা পর্যন্ত যায়, মোটামুটি আইডিয়া তো হয়ে গেছে। একটাই রাস্তা ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার, মহিলাদেরকে আর্থিকভাবে সশক্তিকরণ করা। Pandao montri okrano karwi bo kok narwkha. Manjakha AMC ni mayor Deepak Majumdar tei hasteni social welfare tei social education bedekni montri Santana Chakma. Rajakhor Oglen simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo hasteo phai sokpainai ha kotorni Union Home Minister Amit Shah. Bini yaktwi phiyogwi rwjaknai National Forensic Science University. Abo hai khe Astabor thwng nokholao khlaijaknai kaisa kotor lukuthum panda. Paithak luajimungni samungo yak rwjak haste police tei haste BJP ni kuchuk ojamarok. Kwrak salphungo hasteo phai sokpainai ha kotorni Union Home Minister Amit Shah. Bini o phaimungno rwgwi Rajakhor Ogli gwnangwi khlaijakha kwrak naimwthang mwrwkmung. Rajakhor Ogli gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR jawan. Bini yaktwi phiyogwi rwjaknai National Forensic Science University. Abo hai khe Astabor thwng nokhlao khlaijaknai kaisa kotor lukuthum panda. Paithak luajimungni samungo yak rwjak haste police tei haste BJP ni kuchuk ojamarok. Aboni bagwi tangsal sarigo Astabor thwng nokhlao thangwi paithak luajimungni samung bwtangrokno chaitogwi nainani thangkha haste BJP ni achukphang Doctor Manik Saha tei Salka Tripura ni MP Rebati Tripura. জানেন যে আগামীকাল একটা বিশাল জনসভা এই ময়দানে হতে যাচ্ছে এবং ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন যে সরকার, তার 4 বছর পূর্তি উপলক্ষে, যার নেতৃত্বে 2018-র 3রা মার্চ একটা জনাদেশ আমরা পেয়েছি, ভারতীয় জনতা পার্টির উপর মানুষের আস্থা ছিল এবং পরবর্তী সময়ে 2018-র 9ই মার্চ এই মন্ত্রিসভা, ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে যে মন্ত্রিসভা গঠিত হয়, তার আজকে 4 বছর পূর্ণ হতে যাচ্ছে। তো সেই উপলক্ষে যার এই কারণে এটা সম্ভব হয়েছে, উনি আর কেউ নন, তৎকালীন সময়ে সর্বভারতীয় ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি শ্রী অমিত শাহজি, যিনি বর্তমানে ভারত সরকারের হোম মিনিস্টার, উনি আসছেন। তো আমরা একটা স্লোগান আমরা রেখেছি কালকের এই জনসভাকে, সেটা হচ্ছে উন্নয়নের 4 বছর। তো সেই বিষয়ে আমরা আজকে সমস্ত এই ভলেন্টিয়ার্সদের নিয়ে আমি এখানে, আমরা সবাই, আমরা যারা ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বরা আছে, সবাই মিলে এখানে একটা বৈঠক আমরা করি, কে কোন গেটে থাকবে, কিভাবে, কারণ 50,000 মিনিমাম আমরা মানুষ সারা ত্রিপুরার থেকে এখানে আসবেন, কার্যকর্তারাও আসবেন, সাধারণ মানুষও আসবেন। তাদেরকে কিভাবে ঠিক ঠিক জায়গায় বসানো এবং ডিসিপ্লিনের সাথে যেটা সেই সমাবেশটা যেন সম্পন্ন হয়, তার জন্য এই ভলেন্টিয়ার্সদের নিয়ে আজকে এখানে আমরা বৈঠক করেছি। এবং আমাদের বিভিন্ন এখানে ব্লক করা হয়েছে, সেই ব্লকের মধ্যে কোথায় কে থাকবে সেই বিষয়ে আজকে আলোচনা হয়েছে। বিভিন্ন জায়গায় কোন কোন জায়গার মধ্যে আমাদের এখনও কাজ সম্পন্ন হয়নি, সেইগুলোর দিকেও আমাদের নজর আছে, সেইগুলো আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব হয়, আজকে রাত্রির মধ্যেই যেন সব সম্ভব হয়, সেইগুলো আমরা করে যাচ্ছি। এবং আশা করি আগামীকাল আপনারা নিশ্চয়ই, যারা সাংবাদিক বন্ধুরা এখানে আছেন, সবাই দেখবেন কালকে সত্যিকারের অর্থেই যে 4 বছর যে পূর্তি হচ্ছে, তো সত্যিকারের অর্থেই এটার একটা বিশাল জনসমাবেশ এখানে আমরা আশা করছি। Khajakmani bisi brwi wngkha. Abono twi khana chini Swarashtra Montri Amit Shah ji phainai. Chini President ektu ageno sai thangkha je 4 bosor romwi o Tripura rajyo je hamkrai wng tongmani, abono rwgwino sobha bo wngnai, unnoyone 4 bosor. To Amit Shah phai khana taibo onek unnoyonmulok prokolpo ek duita khanano sai mannai. Forensic University tongo, taibo tongnai. Abo hai ek duita prokolpo. To chwng 4 bosor ekdike kakha chini sorkar, onnodike chwng je unnoyon khai tongo, abo Tripura basini aro chwng tisai romna naio, ekta message chwng rina naio. Aboni bagwino khana oro jonosabha. Jonojati rok le bwswk percent rok phai sokaino sir? Naidi, ang bo tongo jonojati o, 10 jon MLA tongo, haino hai MDC bo tongo. To aro no sijago jonojati BJP o tongo. Sudu paharo joto tongo, abo to chwng tubui phunuk maya. Karon gari gurani kok tongo, aro osubida tongo. Kanchanpur ni ekta gari tona thangkha hinkhe 8000 taka thango, thang phai. Jodi ekdin age tongkha hinkhe, erpore thangkha hinkhe salsani phano 5-6 hajar taka nango. To ekta gari nakha hinkhe bwswk 10 jon phai mano. To aboni bagwi chwng siddhanto nakha, kasa kasini bisi chwng gurotri twi borok phai. Hambai sir. Abo hai khe kwrak salni lukuthum pandao mungsa beremni kebengmung tei jwngjal phaiya twi khe police, CRPF tei TSR jabanrokno twiwi tangsalo Astabor thwngloklao khlaijakha kwrak dagimung tei phwrwngmung. Abono twi salthang hangkhorni police dagiphang sakha, ha kotorni Home Minister ni visit program no rwgwi 1000 CRPF, police tei TSR jaban dal bidal thaio thepajaknai hwnwi. कल गृह मंत्री जी आ रहे हैं यहाँ पे, जैसे आपको भी पता है कि दो तीन जगह पे प्रोग्राम है। एक यहाँ पे रैली है जहाँ पे हम लोग खड़े हुए हैं विवेकानंद मैदान पे, दूसरा एक श्रीनगर के एरिया में एक forensic science university का भूमि पूजन करने आ रहे हैं। तो इसको लेकर प्रोग्राम कल है, तो पूरा फोर्स को हम लोग आज बुलाया है। इसको ब्रीफिंग करके पूरा इन लोगों का कहाँ कहाँ पे डिप्लॉयमेंट है, कौन सी तरीके से डिप्लॉयमेंट है, पूरा बता के, जैसे आप देख रहे हो, पूरा फोर्स को अभी ब्रीफ करके यहाँ से अपना अपना जगह पे ड्यूटी के लिए हम लोग भेज देंगे। कितने फोर्स डिप्लॉय किया है और इसमें सीआरपीएफ कितना है? नहीं, जैसे हम लोग सीआरपीएफ तो हम लोग 60-70 हम लोग डिप्लॉय किए हैं, वो अलग अलग जगह पे डिप्लॉय किया हुआ है। 1000 के पास हम लोग बाकी टीएसआर और हमारा civil district, civil police को हम लोग यहाँ पे डिप्लॉय किया हुआ है, हर जगह, पूरा जगह को लेकर। Abo hai kheno kwrak salni lukuthum pandao kwbangkuk Tiprasarokno tubunani bagwi BJP bodolni adongrokni bwkhaktwi chaithokmung naharjagwi tongmani koktwma. Phiyaba kwrak salni lukuthum pandao hasteni Tiprasa lukurokni phaimani bwswk bangkukno abono saimanani bagwi kwrak sal dipor jora naisingnani nangnai. Shri Jagadish Debbarma, SADR Khowai sir. Rajakhor Oglen simi Krishanoni kokthum chini khorang. Tiprasa rwngsrwngnairokno target khlaiwi hasteo khlaijagwi tongo drugs baniya. Tongkosong siya Tiprasa rwngsrwngnairokno kephek manwi bai khwio kwchar rwnani no borokni samung. Tangsalo All Tripura NGO ST Building Welfare Trust ni Philbri Foundation Day Celebration pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao narwkmai motom wngwi manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Tangsalo Agartala Town Hall nogo khlaijakha All Tripura NGO ST Building Welfare Trust ni Philbri Foundation Day Celebration panda. Pandao narwkmai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno pandao narwkmai motom wngwi manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Pandao achukphangni samung khlaikha All Tripura NGO ST Building Welfare Trust ni Chairman Topoti Koloi. Pandao kok sanani thangwi hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia sakha. আমরা উন্নতি চাই, ডেভেলপমেন্ট চাই। If there is no this development equally, the disparate development হয়ে থাকে, there will be chaos. এই তিনটা আমি আপনাকে বলবো। It is according to me, আমার মতে, কিন্তু আপনার মতে ডিফারেন্ট হতে পারে। It is my opinion, maybe right, maybe wrong, doesn't matter. এই তিনটা জিনিস, আর অনেক কিছু আছে, ধর্ম তো এটা পরে বলবো। এই তিনটা জিনিস বেসিক রিকোয়ারমেন্ট আমার মতে, then only you can go ahead. Peace, security and development. এই যদি তিনটা জিনিস যদি না থাকে, যে কোনো সমাজ, যে কোনো ব্যক্তি, যে কোনো দেশ, এটা চলতে পারবে না। ওখানে আমি চিন্তা করতে হবে, we have to analyze whether the three most important, can we deliver, can we provide the people? কিন্তু এই নিয়ে আমরা কাজ করতে হবে। কেন আমরা শান্ত হয়, মনে শান্ত হয় কেন? প্রথম নিজের শান্তি হতে হবে। আপনি যদি মনে শান্তি না থাকে, আপনি অনেকে শান্তি দিতে পারবে? পারবে না। ফার্স্ট ফরমোস্ট আপনি নিজেই ব্যক্তি শান্তি থাকুন না, peace in your mind. Now for student, আমি সবসময় এটাই কথা বলি, as a student, as a young people, you have to become solid, strong. ওখানে কিন্তু সুকুমার বলছে, ডিজায়ারনেস, স্ট্রং হতে হবে, solid. I am a human being. I have eyes, I have mouth. God has given me everything. নিজের মধ্যে সবসময় এই মানসিকতা থাকতে হবে, solid, determination. Yang tei khaksa phaising, pandao kok sanani thangwi, hasteni Tiprasa siklarok drugs bai koboljagwi AIDS manjakmani bangmari tei phekjaknai tablet chawi Tiprasa rwngsrwngnai siklarokni lama koromani patimungno twiwi uanajakmani kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Montri okra sakha, Tiprasa rwngsrwngnairokno target khwlaiwi hasteo drugs mania khlaijagwi tongo. Tongkosong siya Tiprasa rwngsrwngnairokno kephek manwi bai khwiwi kwchar rwnanino borokni samung hwnwi. আরেকটা ছেলে দেখা করেছে, ড্রাগসের শিকার ছিল, ইনজেকশন নিত। অনেক কষ্ট হয় ছাড়তে। সে এখন আমার কাছে এসছে যে আমি আগরতলাতে রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টার তৈরি করব, যারা ড্রাগসে আসক্ত হয়েছে তাদেরকে এখানে রেখে চিকিৎসা করাবো, তার জন্য আমাকে লাইসেন্সের ব্যবস্থা করে দিন। যেই যেই নিয়মগুলি আছে সেগুলো আমি মেনে কাজ করব। ড্রাগসের শিকার, তাহলে সেই ড্রাগস যদি খুব ভালোই হতো, তাহলে এই তিনটি লোক কেন আমাকে এই কথাগুলো বলল সমাজের সামনে? বন্ধুরা, সবকিছু শেষ করে দেবে। মেবারজি যে বলছিল শান্তি, সিকিউরিটি, ডেভেলপমেন্ট, কোনো কিছু থাকবে না। তার কারণে এইসব চক্র থেকে দূরে থাকা। আর আমি এখানে কেন বলছি, কারণ এখানে স্টুডেন্ট রয়েছে, আর বিশেষ করে জনজাতি স্টুডেন্টদের উপরে টার্গেট করে রেখেছে। আমি আপনাদেরকে বলি, আমি লক্ষ্য করি মাত্রাটা কোন দিক থেকে আসছে, কোথায় যাচ্ছে। সহজ সরল গ্রামে থেকে অথবা শহরে এসে বা হোস্টেলে থাকছে, কলেজে যাচ্ছে, অতি সহজে আকৃষ্ট করে। আর এমনিতেও যারা ড্রাগস বিজনেস করে পুরো ইন্টারন্যাশনালে, ও ইউনিভার্সিটি, কলেজ স্টুডেন্টদেরকে টার্গেট করবে। ম্যাচিওর লোককে করবে না, জানে তো নেবে না, ও বোঝে। কিন্তু 15 থেকে 25 বছরের যে বয়সটা, সেটা অনেক চঞ্চল বয়স, ইমেচিওর বয়স, জানে অনজানে ওই জায়গার মধ্যে শিকার হয়ে যায়। আর একবার শিকার হয়ে গেলে সর্বস্ব বিক্রি করে তার ড্রাগস লাগবে। আর ড্রাগসের শিকার যদি কেউ হয়, তো সে না শুধু, পুরো পরিবারকে ধ্বংস করে দেয় সে। তাই আমি সবার কাছ থেকে, এখানে যারা রয়েছে, বলবো, এর আশপাশেও না যাওয়া। যদি কেউ কোনোদিন আশপাশে গিয়েছে বা পড়েছে, তা থেকে তুরন্ত বের হয়ে যাওয়া। সেটা একটা ছোট্ট সময়ের আনন্দ থাকে, উৎসাহ থাকে, জোশ থাকে, কিন্তু পরবর্তী সময় আপনাকে না হলে এইচআইভির শিকার হতে হবে, না হলে ড্রাগসের শিকার হয়ে রাস্তায় কোনো পাগলের মতো বসে থাকতে হবে। এই দুই রাস্তা, তার বাইরে কোনো কিছু নেই। অকাল মৃত্যু। তো বন্ধুরা, এখান থেকে আমি শুরু করে এখন আমি বলবো। Abo hai khe pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb teibo sakha, kagoj kolomo simi eba kok bai simi bororokni tongkhor swlaijakya. Abo hai kheno swlaijakya society. Aboni bagwi nango naikolmung tei bororokni ganao sogwimung hwnwi. Tongthokni o jorao chwng panda. Pandani puila ono nailainai chwng bwsamo. Rajakhor Aguli simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. Koktisar horo Rajakhor Agulini Salbagan BSF camp bwskango khungnwi malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai patimung thaio langma chokha khoroknwi borok. Thwinairokni mung wngkha Manik Sarkar tei bini bihik Rupali Das Sarkar. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa borok. Koktisar horo Kailabarini nogo kiphilmani lama Rajakhor Agulini Salbagan BSF camp bwskango khungnwi malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai patimung thaio langma chokha khoroknwi borok. Thwinairokni mung wngkha Manik Sarkar tei bini bihik Rupali Das Sarkar. Thwinairokni tongthai Kempar Bazar amchaio. Abo hai kheno thwimrajak khoroknwi malkhungni tei khoroksa borok. Sago dukhu manairok wngkha Brajendra Das, Rajdeep Sarkar, Prince Sarkar, Shubham Saha tei Gurab Saha. Patimungni yagulo thwinai khoroknwi tei sago dukhu manai khorokbano Agartala GB sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Thwinai nukhungni bororokni bwkhaktwi kok silsamung tisajakha. Bwskang bwkhakni phainai malkhungni bororok chuak kephekni bagwi patikha, abo hai kirima singsa patimung hwnwi. আমরা আমার ভাগ্নে জামাই বিয়া দিছে, আমরা একটা ভাগ্নে নতুন বিয়া দিছে, ক্যাম্পের বাজার থেকে। তো বিয়ার মধ্যে আমার বড় বোনের ঘরে ভাগ্নি, ভাগ্নের জামাই, নাতি, আর ভাগ্নির ভাসুরের ছেলে, আর আমার বইটার জামাই, তারা বিয়া বাড়ি গেছে। বিয়া টিয়া জামাই টামাই বিয়া টিয়া অর্ধেক বছর পরে তারা খাওয়া দাওয়ার পরে বাড়ি থেকে রওনা দিয়েছে, বাড়ি থেকে গেছে। হঠাৎ করে ঘন্টা আধা ঘন্টার পরে আমি একটা খবর আই আপনাদের যে মানে গাড়িটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি, আমরা বিশ্বাস করতে পারি না। পরে যে ফোন করছে তার লগে যোগাযোগ করলাম, বলছে, "ওই কই আছে, কিতা, কেমন হয়েছে, কিতা?" তাহলে আমি বললাম, "কি অবস্থা আছে, কি করতাম না?" থানার থেকে আমার ফোন করছে। থানার থেকে ফোন করছে, থানার থেকে আমি দৌড়ে তারা আইসে, আইসে দেখছে যে এখান থেকে, থানার থেকে ফায়ার সার্ভিস নাকি তারা গিয়া, মানে, তারা গিয়ে ইয়াতে আনছে, জিবিতে আনছে। আনার পরে আমরা এখান থেকে খবর পাওয়ার লগে লগে আমরা গাড়ি নিয়ে দৌড়ে গেছি। আইয়া দেখতেছি কিনা, ভাগ্নি, ভাগ্নি জামাই দুজনেই, দুজনেই নাই। এবারে বলতে বললাম, আমার নাতিটা কই? এবারে নাতিটা কই? কোন রুমে আছে? কোথায় না কোথায়? মানে, আর এক রুমের থেকে নাতিটা বিচারে বের করছি। বের করে দিয়ে ওই অবস্থা। বইন গিয়ে দেখি, সাইডে দিছে, সারা শরীরে রক্ত। সারা শরীরে রক্ত। দেখে তো আমার কথা ঠিক নাই। কি হইছে, কি হইছে? সারা রাত ধরে বইন লোক এইভাবে ইয়া করছে, তারা করতেছে, ইয়া করতেছে। তারা লোক ডাক্তার যোগাযোগ করতেছে। এই পর্যন্ত আছি। আর অনেক সকালে তারা মনে পোস্টমর্টমে লেগে নিয়ে যায়, এটাও দেখতে পারছি না। অনেক ছেড়ে দিয়ে আমি এটা করতেছি না। ঘটনা কোন জায়গাতে হয়েছিল আর তারা কি করতে গিয়েছিল ওইখানে? ঘটনাটা বিয়া বাড়ি থেকে যাইতে প্রায় শুনছি ওই যে শালবাগানের আর কি রাস্তার মধ্যে। রাত্রে কয়টা হয়েছে ঘটনা? প্রায় আনুমানিক 11টা মনে হইব। কি গাড়ির সাথে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে? গাড়িটা আসলে মারুতি। আর কি গাড়ির সাথে? এই গাড়িটাতে কি গাড়ি আছে? এই গাড়িটা আমি ভালো করে জানছি না। কতজন আহত হয়েছে? এখানে আছে আমার বোন জামাই, ভাগ্নি, ভাগ্নি জামাই, নাতি, ভাসুরের ছেলে। আমার ভাগ্নির নাম রূপালী, আমার শ্বশুর নাম মানিক সরকার। আর হলো এটা নাম আমি ভালো করে বলতে পারতেছি না। আর আমার নাতির নাম হলো দীপ। যারা মারা গিয়েছে ওদের নাম কি? তার নাম হলো মানিক সরকার আর রূপালী সরকার। আপনার কি লাগে? আমার শেখের বাগনি, বুঝতে পেরে। আর বাচ্চার? বাচ্চা হলো আমার বাচ্চার কি লাগে যারা মারা বাচ্চার মা লাগে। মা বাবা? মা বাবা। তারা কি সে জায়গাতে স্পটে মারা গিয়েছে? তারা স্পটে মারা গেছে। এখন জীবিত কয়জন অ্যাডমিট আছে? এখন বর্তমানে জীবিত আছে তিনজন। তাদের অবস্থা কেমন? আমার বোন জামাইর অবস্থাটা তেমন একটা ভালো না, খালি শয়তানি করে, মানে জ্বালাপোড়া করে, ব্যথা বেদনা করে, উঠা বওয়া, এই ধরনের একটা শয়তানির ভিতরে আছে। আর নাতিরা, আরে, উঠে উঠে তুললে বইলে কইতাছে, "ব্যথা হয়, ব্যথা হয়", এইভাবে ব্যথা ব্যথা কইতাছে আর কি। এ একটু সুস্থ একটা কথা কইতে পারে যে গেলে। আর আরেকজনের এর ওরা ভেঙে অবস্থাটা খুবই, মানে, ও ভালো করে কথা কইতে পারতেছে না। পাওয়ার একটা ডাইন পাওয়াটা একবারে গুড়িটা ভেঙে গেছে। আমার বোন জামাইর পাওয়ারটা একবারে ভেঙে ঝুলতেছে। আর মুখের মধ্যে টুট মুট যা আছে কাটিয়া, মানে, ভিতরে ভিতরে মাথা টাথা সবটা কোনো রক্ত রক্ত বুঝতে পারছি না, সঠিক ভাবে ধরতে পারছি না, সঠিক কোনো বুঝাইতে পারতেছি না। যারা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তারা কি সবাই আত্মীয় স্বজন? হ্যাঁ। যারা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তারা সব আত্মীয় স্বজন, একের সাথে একজন রিলেশন আছে? ওখানে একবারে, মানে, শ্বশুর, জামাই, মেয়ে, নাতনি। তাদের মেইন বাড়ি, সবার বাড়ি কি আলাদা আলাদা জায়গাতে নাকি? একজনের শ্বশুর বাড়ি হলো কালকামুড়া, আর জামাই বাড়ি হলো গজে। তারা এখান থেকে শালবাগান থেকে নিমন্ত্রণ খেতে গিয়েছিল। এই গজারি থেকে ক্যাম্পের বাজার নিমন্ত্রণ খেতে গেছিল। বাড়ি যাওয়ার পথে অ্যাক্সিডেন্ট? ফিরে বাড়ি যাওয়ার পথে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। শুনছি শালবাগানের রাস্তা। অ্যাক্সিডেন্টটা শালবাগান হয়েছে না? শালবাগানের রাস্তা আর কি। রাত্রে 10টা? রাত্রে প্রায় 11টায় মনে হয়। কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে দিদি? আমি আইতে পারলাম, বাইক আর গাড়িটা আরেকটা গাড়ি চাপা দিছে। দিয়ে ফেরে হয় পইরা গেছে গা। এর মধ্যে ফুফাতো ভাই পইরা গেছে গা। আমার স্বামীও পইরা গেছে গা। দিয়ে বড় মরণ বড়। তো বুকো চাপ করছে, বুকো চাপ করছে। আর নিজেরও ঠ্যাং গেছে গা। কয়জন আহত হয়েছে? দুইজন, আর দুইজন মরে আছে, পাঁচজন। যারা মারা গেছে, এরা বাদে। তারা, তাদের নাম কি? একটা হচ্ছে মানিক সরকার আর রুবালি সরকার। বাচ্চার মা বাবা? হ্যাঁ। আর যারা আহত হয়েছে তাদের নাম? একজন নাম হচ্ছে হাকন সরকার। আর এরা বাড়িতে আমরা দীপ সরকার। বাচ্চার নাম কি তা? বয়স কত? 5 বছর, 6 বছর, 5 বছর, 5.5 বছর। ঘটনাস্থলে দুজন মারা গেছে, বাচ্চার মা বাবা। তারা কি করতে গেছিল ওইখানে রাত্রে? আরে আমরা বিয়া খাইয়া আইতাছি। কোন জায়গার থেকে? এটা ক্যাম্পের বাজার। ক্যাম্পের বাজার, ঘটনাটা কোন সময় ছিল অ্যাক্সিডেন্টটা? 10টা, 10টা হয়েছে না, 7টা, 8টা হইব। 7টা, 8টা এমন হইব। কি গাড়ির সাথে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? মারুতি, আর হচ্ছে মারুতি গাড়ি, তার সাদা গাড়ি, এটা আর কি। আর এটা বলে কি গাড়ি যায়, বাড়ি মারছে। ঘটনাস্থল থেকে কে আনছে তারারে জিবি হাসপাতালে? এটা তো বাবা কইতে পারতাম না, কি পুলিশে আনছে। তো যারা আহত হয়েছে, যারা এখন জিবি হাসপাতালে অ্যাডমিট আছে আহত, তাদের অবস্থা কেমন? আমার ভাই আছে তো, একটা আপনার নাম? আমার নাম মায়াবিনী দাস। যারা আহত হয়েছে তাদের কি লাগেন আপনি? আমি আমাকে মায়ের মা বাবা। যে মারা গেছে মেয়ের মা আপনি? হ্যাঁ, জামাই আছে। ওদের বাড়ি কোথায়? এরার বাড়িটা গজারিয়া ধরে। বিয়ের নিমন্ত্রণ খেতে এসেছিল নাকি? হ্যাঁ। Patimungni yagulo khungni malkhungno no kasukha police. Phiyaba lahar patimungo nukhung khungsani khoroknwi bihik bwsai thwimani patimungo uanama tei kwmangma wnglaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini jotto lukurok. ये था मेरे ख्याल से। एयरबैग है। वो लग गया स्टीयरिंग। Rajakha Agni Singh Pranobni koktwma chini khorang. Haino hai kok tisar horo rel makhung bai pherejagwi thwikha bisi 43 omorni khoroksa chakra mung Birendra Rupini, kami Bigudas Bari. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Champaknagar outpost ni police tei rail police ni adongrok. Kokti salo Kailaibari thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya Champaknagar Bigudas Bari amchaini bisi 43 omorni khoroksa chakra mung Birendra Rupini. Koktisar horo Bigudas Bari amchaio rel makhung bai pherejagwi thwikha bisi 43 omorni o chakra. Koktwma mankheno tang salphungo amchaio thangwi sogwikha Champaknagar outpost ni police tei rel makhungni adongrok. Abo hai kheno rel makhung pherejagwi khoroksa Tiprasa thwimani koktwma khwnawi patimung thaio kuthum laikha amchaini kwbangma lukurok. Amchaini lukurokni khakamo koktisar horo Kailaibari nogo kiphilmani lamao rel makhung bai pherejagwi thwikhna o chakra hwnwi. Abo kunu se kolpona khaimaliya, chwngbo kokhai wngwi tongphaimani to chwng bo samanja. Hai bwswk somo bo thwikha, bo to kokhai wngmani chwng samanja. Nini miya buro thangmani bo? Ha? Miya buro thangmani? Miya Kailaibari thangmwn kok hwno. Kailaibari thangmwn. Ai, aro nwng chwrai chwrai rok di wng samanja ta, nuk hwnjanai. Akhai nai ako kokhai horni bwswk somoyo bo wngkha, ang bo nukjarai samanja sa. Bini mung khe thwinaini? Birendra Rupini. Birendra Rupini. Para hwnkhe tamo khe? Para khai Birgudas ni lumcha ta chwng de. Birgudas na? Khai Birgudas ta. Bini boyos rok bwswk wngkhana? Boyos o ada logo rwchapnai ang bo amrong le aswk. Bini bihik khoda tong? Tongo, tongo. Bwsarok khe koijon? Bwsra tinjon. Bwsra masa bwrwi ma kwnwi. Sinai kami din han, len hadu din han sia. Bumung dasi. Bumung si sini. Mane sai da man. Bumung saman ta tong. Birendra di man. Obo koita rogo wngkhana? Birendra wngkhana ta. Koita rogo wngkhana? 12ta rok wngkhana ta. Horni? Oh. Obo bo jaga kwlaisa? Oh, laila hadu. Nini accident wngma jaga se, bo jaga kwlai hwno. Oh, kobo khai ma bo, Bigidas wngna ta. Nwng khe boroni wngkha? Ang khai Korabo bagani. Lelamani no ang bo. Lelamano chongjak ta. আমরা একটা রানওভারের খবর পাইছি, খবর পাইয়া ব্রিগেড পাড়াতে আইছি, pillar number 156D। এখানে একজন পুরুষ মানুষের ইয়ে পাওয়া গেছে, ওনার বয়স হয়েছে বীরেন্দ্র রূপিণী, বয়স 43, বাবার নাম হচ্ছে শ্রী সূর্যমণি রূপিণী, হ্যাঁ, ওনার বাড়ি ভৃগুদাস বাড়িতেই। উনি রানওভারে মারা গেছে আর কি, হ্যাঁ। এখন ওনার ডেড বডি আমরা জিবি হসপিটাল মর্গে নিয়ে গেছি পোস্টমর্টমের জন্য। এটা মানে কোন সময় হয়েছে, কয়টা পড়বে? এটা এখন ইনভেস্টিগেশন বোঝা যাবে, তদন্ত চলছে। Mangkwthwi khochamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba amchaini khoroksa chakra rel makhung pherejagwi thwimani patimungno twiwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini jotto lukurok. Jirania ni simi Probin ni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi chasar horo 11,000 bijra rangno khobwi khoroksa borokno romkha Teliamura thanani police. Romjaknaini mung Moron Debnath. Phiyaba police thangmani termanwi kharwi thangkha tei khoroksa fake note suppliers. Swkangni simino Teliamura thanani bisingo khopjaknai East Haoibarini Arjun Sordar kamini Moron Debnath phatar hasteni bijra rang tubuwi Teliamura amchai gwnangwi pirwi tongmani koktwma. Phiyaba sebo manjakyani bagwi aswk sal police ni yaphani phataro tongmani o borok. Phiyaba chasar horo police ni thani huijak koktwma sokphaimani Moron Debnath ni yago phatar hani kisaswk fake note sokphaijak hwnwi. Koktwma mankheno Teliamura thanani police East Haoibari Arjun Sordar kamini Moron Debnath ni nogo raid khlaikha police. Phiyaba bini nogo khoksa phano bijra rang manliya police. Paithago Moron Debnath no swngphilogwi police sawi mankha, Arjun Sordar kamini bini tei khoroksa assistant ni nogo se borokni bijra rang tonjak hwnwi. Aboni yagulo bini a assistant no romnani bagwi police bini nogo thangkhe police thangmani termanwi kharwi thangkha tei khoroksa fake note suppliers. Phiyaba bini nogo naitugwi manjakha 2000 tei 500 fake note 11,000 bijra rang. দেখুন, আজকে সন্ধ্যা নাগাদ আমাদের routine mobile duty থাকাকালীন সময়ে আমাদের কাছে একটা গোপন সংবাদ আসে যে পূর্ব হাওয়াইবাড়িস্থিত অর্জুন সর্দারপাড়ার মরণ দেবনাথ নামে একটা লোক বেশ কিছুদিন ধরে অবৈধ ভারতবর্ষের জাল টাকার নোটের ব্যবসা চালিয়ে যাচ্ছে এবং বিভিন্ন মানুষের কাছে ওটা ছড়াচ্ছে। তো সেই পরিপ্রেক্ষিতে ওই খবরটা পাওয়া মাত্র আমরা আমাদের মাননীয় এসডিপিও মহোদয় এবং অন্যান্য সিনিয়র অফিসারদের নিয়ে ঘটনাস্থলে যাই, ওর বাড়িতে যাই এবং ওর কথা মতো ওর যে এই ঘটনার যে মেইন সাগরেদ, ওর বাড়িতে যাই, ওনার বাড়িও হাওয়াইবাড়ি। তো যাওয়ার পরে ওনার বাড়িতে সার্চ করে, ওনাকে তো পাওয়া যায়নি। সার্চ করে ওনার ঘর থেকে এবং ঘরের বারান্দাতে চেয়ার রাখা ছিল, ওখান থেকে মোট আমরা টোটাল 11,000 টাকা আমরা সিজ করেছি, suspected to be fake Indian currency note। এবং এই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা মরণ দেবনাথ নামে একজনকে অ্যারেস্ট করেছি। আরেকজন এই ঘটনার সঙ্গে যুক্ত সাগরেদ, মেইন সাগরেদ, উনি পলাতক। নাম কি ওনার? ওনার নামটা আমরা এটা তদন্ত সাপেক্ষে এখন আমরা বলতে পারছি না। Moron Debnath ni tei khoroksa assistant ni sinimungno twiwi police mungsa saya phano huijak koktwmani bisingtwi sawi mankha bini bumung Abhimanyu Das hwnwi. Phiyaba sal bwswk jorani yagulo police bono yaphao naharwi mano abo jorano kok sanai. Teliamura ni simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tripura hasteno swkangwi tlangnani hwnkhe bwrwirokno ajimungni bwkhak tei sak sakni yakongo bacha rwnani nangnai. Bwrwirokno sak sakni yakongo bacha rwthani swkangjak Tripura haste. Tangsalo haste Mohila Commission ni luajimung bai Muktodara Hall nogo luajijak National Parliament for Women's pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Kwrak salo hasteo phai sokphainai ha kotorni Union Home Minister Amit Shah, bini yaktwi phiyogwi rwjaknai National Forensic Science University. Abo hai khe Astabor thwng nokholo khlaijaknai kaisa kotor lukuthum panda. Paithak luajimungni samungo yak rwjak haste police tei haste BJP ni kuchuk ojamarok. Tiprasa rwngsrwngnairokno target khlaiwi hasteo khlaijagwi tongo drugs baniya. Tongkosong siya Tiprasa rwngsrwngnairokno kephek manwi bai khwio kwchar rwnani no borokni samung. Tangsalo All Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni Philbri Foundation Day Celebration pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao narwbai motom wngwi manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Koktisar horo rajakhor Agulini Salbagan BSF camp bwskango khungnwi malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai patimung thaio langma chokha khoroknwi borok. Thwinairokni mung wngkha Manik Sarkar tei bini bihik Rupali Das Sarkar. Abo hai kheno thwibrajak tei khoroksa borok. Haino hai Koktisar horo rel malkhung bai pherejagwi thwikha bisi 43 omorni khoroksa chakra, mung Birendra Rupini, kami Bigudas Bari. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Champaknagar outpost ni police tei rail police ni adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi Chasar horo 11,000 bijra rangno khobwi khoroksa borokno romkha Teliamura thanani police. Romjaknaini mung Moron Debnath. Yabo police thangmani termanwi kharwi thangkha tei khoroksa fake note suppliers. Tabuk koktwma sukrubwi. Mombati ni hor baino khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchai phai sokphaikha khungtham fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno amchaini lukurokni chaitongmung bai yaphao phaikha hojlai. Patimung Koktisar horo Oboinogorni Kunjobon Colony amchaio. Koktisar horo Oboinogorni Kunjobon Colony amchaio mombati ni hor bai khungsa tongthai nok khamwi thapla chamani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchai phai sokphaikha khungtham fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno amchaini lukurokni chaitongmung bai yapha phaikha hojlai. Nokphang chuak nangwi phaiwi mombati phwnangwi chugui tolao tonmani bai thuyamni rio hor nangwi puila hor bachamani koktwma. Hor bachamani nugwi logi logino fire service ni adongrokno koktwma rohorlaikha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchai phai sokphaikha khungtham fire engine. Phiyaba lama kwrwini bagwi hor nangmani thaio sogwi maliya hor bwtharnai bedekni adongrok. Aboni bagwi amchai lukurokno hor bwtharnani samungo yak rwnani nangkha. Paithago amchai lukurokni chaitongmung baino yapha phaikha hojlai. আমি তো মন্দিরে ছিলাম দুপুরে, তো সে 1 ঘন্টা আগে সে ঘরে আইছিল। এ ঘরে তো কারেন্ট নাই, এ ঘরে শুধু খালি তোমার একটা মোমবাতি ছিল। সে মোমবাতি বিছানা লাগাই দিয়ে গেছে, এর থেকে আগুন লাগছে, কইতে পারি না। আমরা বৌমা ডাক মারছে, "মা, মা, ঘরে আগুন, আগুন, আগুন।" তারপরে সবাই মিলে বাড়িয়েছিল, হ্যাঁ, ও বাড়িতে, হ্যাঁ, বাতি জ্বালাইছে বিছানা। এটা থেকে, হ্যাঁ, I card, Aadhaar card, জিনিসপত্র যা আছে সব। আমি তো বারান্দা থেকে দেখছি লম্বা। এখন কি করতাম বাবা, আমার তো উপায় করে না। অনেক কিছু, জামা কাপড়, বিছনা পত্র, তোমার টাকা পয়সা, অনেক কিছু আছে। মানে কি বলবো, যখন তার ভাইবোনে কাজ করে, সেই জিনিসপত্র এটা ভিতরে। কি শঙ্কর দেবনাথ? হ্যাঁ? শঙ্কর দেবনাথ। টাকা আছে, ঘরের কাগজপত্র সবই আছে, আছে না, তাও বলতে পারে না। এই, এখন তাই নেই বাবা, কিচ্ছু করতে পারে না, তাই বিছনা পড়ে ঝাড়ু দিয়ে, আমি পোলাকে ঝাড়ু দিয়ে তাই খাই। এগুলা পাইপলাইনে কাজ করে। আমি তো বাবা এটা দেখছি না কজন আইছে, মানে স্যার দেখছি আমি কজন পাইছে তাও দেখছি না। আর সব ছেলেবেলার ভাড়া ছেলেবেলা বাতি দিয়ে গেছে। স্যার, আমি তো করতে পারলাম না, এখন তো আমি ঘরে যেতে পারছি না, গিয়ে দেখি কিটা হয়েছে না। আমি তো মন্দিরে ছিলাম বাবা। Patimungo nukhungni bebak documents tei ri chum khamwi thangbaimani koktwma. Mombati ni hor bai khungsa tongthai nok khamwi thapla chamani patimungo srapsani bagwi phano uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Rajakhor Agli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai chasar horo Bishalgarh thana amchaio maknwi musuk khogwi twlangjakmani patimung. Sabrumno sikorokni jwngjalno yak karwnani sanmungo koktwi salo Bishalgarh Gulagati lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai damtham romwi muthupjagwi tongkha Bishalgarh Gulagati lahar. Salse kebengliya sabrumno Bishalgarh thana amchaio khoroksa ya khoroksani nogo sikok hapjakmani koktwma. Phiyaba sikokrokni samungno kasu thani yak bukcha Bishalgarh thanani police. Chasal horo haino hai Bishalgarh thana amchaini Babul Debnath mungwi khoroksa borokni maknwi gabi musuk khogwi twlangjakmani patimung. Patimungni yagulo Bishalgarh thanao koktwma rohornani bagwi phone khlai phano land phone hamyani bagwi sikok hapmani patimungni koktwma rohorwi manliya amchaini lukurok. Paithago koktwi salphungo thanao thangwi sikok hapmani koksil samung yapharmani yagulo phano sikok hapjakmani nukhungo phaiwi naiphailiya Bishalgarh thanani police. Abo haino koksil samung tisawi koktwi salphungo Bishalgarh Gulagati lahar kasulaikha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni phirokmung, sabrumno Bishalgarh thana amchaio choliya sikok hapjakmani tei musuk khokjakmani patimung. Phiyaba thwi muktwi thangjak Bishalgarh thanani police rok. Abono tei belai kha khamlaijak amchaini jotto lukurok. Lahar kasumani koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. রাত্রে 2:30টার সময় আমার বাড়ির সামনে একটা কুকুর খেঁকাইতেছে। কুকুরটা খেঁকাইতেছে পরে বাইরে এসে, বাইরে এসে এরপরে দেখা ওই তাদের বাড়ির পাশের বাড়ির একজন গরু তাদের বলে লয়ে গেছে, মানে বাছুরটা, হ্যাঁ, বেমান দিছে, বাছুরটা বেমান দেওয়ানে তো তাই বাইরে এসে, বাইরে এসে কয় আমার গরুটি নাই। তো দৌড়ে আইসি, এসে দেখি গাড়িটার মধ্যে তুললে লয়ে যে, মানে আমরাও আইসি, গাড়িটা ছাইড়া দিছে। গাড়িটা লয়ে এসে গরুটি লয়ে এসে বিশালগড় পিএসে ফোন করছে, তারা লাইন ঢুকে না। যারা নিছে তারা চিনতে পারছে না। গাড়ির তো প্লেট নাম্বারের ভিতরে গোবর সোবর লাগাই না, তো যে কারণে আমরা চিনতে পারছি না, নাম্বারটা লইতাম পারছি না। নাম্বারটা তো চাইছিলাম, চেষ্টা করছিলাম লওয়ার লাইন, কিন্তু গাড়ির নাম্বার গোবর লাগাই না, পুরান একটা বুলোরো গাড়ি। পরবর্তী সময় কি আপনারা থানায় জানাইছেন ব্যাপারটা? এরপরে পরবর্তী সময়ে এরপরে থানাতে ফোন ঢুকাইতাম চাইছি, ফোন ঢুকছে না। এরপরে ফায়ার সার্ভিসের কাছে ফোন করছি, ফায়ার সার্ভিস কইতেছে, "আমরার কাছে তো লাইন ঢুকে না, আমরা কিতা করতাম কন?" এরপর ফায়ার সার্ভিসে নিরুপায় এসে fire service phone করে। আজকে যদি প্রশাসন সঠিকভাবে, হ্যাঁ, আইনটা প্রয়োগ করতো, তা প্রশাসন তার সঠিকভাবে তারা বাস্তবায়ন করতো, তাহলে আজকে হয়তো বাইপাসের সামনে গাড়িটা ধরতে পারতো। আচ্ছা, প্রশাসনের কারণে আজকে এই গরুগুলি এমন হইতেছে। একটা অভিযোগ, দীর্ঘদিন ধরে বিশালগড় থানার ফোন লাইনটা কাটা, এটাতে কি আপনার সমস্যা হইতাছে? সমস্যা কিন্তু আজকে দেখছেন, আজকে যদি থানার যদি লাইনটা ঠিক থাকতো, আজকে থানাতে ফোন করতাম, তারা যদি বাইপাসে দাঁড়াইতো, গাড়িটা ধরতে পারতো 100%। আপনারা কি থানায় পরে জানাইছেন নি ব্যাপারটা? থানাতে গেছি, থানাতে গিয়ে এসে জানানো হয়েছে। পুলিশ কি আইছে না, এখন পর্যন্ত কোনো পুলিশের কোনো ভূমিকা নাই। আপনারা যে রাস্তা অবরোধ করছেন, যদি পুলিশ না আয়, পরবর্তী সময় কি করবেন? না, রাস্তা অবরোধ থাকবে টোটালি। পুলিশটা শুধু ডিএমআই ডিএমআই হোক, ডিএমআই প্রতিশ্রুতি দেখ যে আমাদের গরুগুলি, নাহলে গরু ব্যাপারীর গরু চুরি হয় না, পাবলিকের গরু চুরি হয় কি করে? এগুলো প্রত্যেকটা গরু ব্যাপারী জড়িত আছে চুরের সাথে। এটা কোন হ্যাঁ, আর পুলিশ গরুর লাইন দিয়ে রাখছে, তারা কি করে? তারা গরু তারা গরু ধরে না। হ্যাঁ, যেখানে তারা গরু ধরে না। আচ্ছা, গাড়ি দিয়ে যদি গরু না টানতো, আজকে গরুগুলি চুরি হইতো না। আজকে গাড়ি না থাকলে আজকে গরুটা আমরা সামনে দৌড় দিয়ে লাগাল পাইতে পারতাম। হাঁটায় কি গরু নিয়ে চুরি করতে পারেনি? আপনার কোন থানায়, এটা কোন থানার আন্ডারে? এটা বিশালগড় থানার আন্ডারে। কোন দিকে নিছে? দাদানগর থেকে। তালা, তালা ভাঙ্গা, তালা, তালা ভাঙ্গা। কয়টা গরু নিছে? দুইটা গরু। আপনারা কি থানায় জানাইছিলেন? থানা জানাইছি। থানা ফোন করছে, থানা ফোন কোনো রিসিভ করছে না। এরপরে আমি এন্ট্রি করে আইছি। এরপর পুলিশ আইছে নি অক্ষণ অব্দি? এখনো আইছে না। এর লেগে আপনারা মানে পথ অবরোধ? অবরোধ করছে রাস্তা। কোন কোন রাস্তার অবরোধ করছেন? এই গোলাঘাটি আর শান্তি বাজার আর বিশালগড়। সকালে কি পুলিশের সঙ্গে আর কথা হয়েছে আপনার বা যোগাযোগ হয়েছে? না, না। কোন সময় নিছে চুর? ওই তো 8টা। গরুগুলির আনুমানিক বাজার মূল্য কেমন হইব? মনে করেন 2.5 লাখ, 3 লাখ মতো। কয়টা গরু আছিল? দুইটা। এখন এখন আপনারা মানে কি করবেন যদি মানে গরুগুলি না পান? আমরা গরু চাই, দুইটা গরু দিতে হবে। আপনার নাম? আমার নাম বাবুল দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গায়? দাদানগর। প্রশাসনের আগে তো কালকে আমরা গরুটিও পাই, চুরটিও পাওয়া যায়। হ্যাঁ, আমরা 2 নম্বর মধ্যে দৌড়াদৌড়ি করে গেছি, তারপরে আমরা আগে তো পারছি না, লাঠি দিয়ে তারা অনেক বড় আক্রমণ করার চেষ্টা করছিল। কে, কে আক্রমণ করেছিল? এই চুরের দল। হ্যাঁ, তারপরে আমরা কি গাড়ি নিয়ে আসতো চুরি করতে? বোলেরো গাড়ি নিয়ে আসলো। আপনাদের এলাকা থেকে মোট কয়টা গরু চুরি? এরিয়া আটটা গরু চুরি হয়েছে, বড় বড় গাভী চুরি হয়েছে, 1,80,000, 70,000 করে গাভী। মানে শুধুমাত্র গতকালকে রাত্রে? শুধু গাভীটি, হ্যাঁ। গতকালকে রাতে দুইটা গরু চুরি হয়েছে। আটটা গরু যে চুরি হয়েছে কতদিনের মধ্যে? আটটা গরু চুরি হয়েছে আজ 1 বছরের ভিতরে। আটটা গরু চুরি হয়ে গেছে। আজকে যেখানে আপনারা রাস্তা অবরোধ করছেন, এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম হইলো বাইন্তাদিঘি কসবা। আপনার কি দাবি, মূলত কি দাবি নিয়ে এই রাস্তা অবরোধ? প্রশাসন যদি আপনার প্রতি দয়া মায়া না লাগে, তাহলে আমরা কি করে জনগণ বাঁচবো? আমরা গরু চাই, মানে আবার তো আমরা যে গরুটি নিয়ে গেছে, আমরা গরু চাই। আপনারা কি রাতে থানায় ফোন করছিলেন? থানায় ফোন করেছিলাম। ফোন রিসিভ করছে? তারা ফোন রিসিভ করে নাই। কেন ফোন ধরছে না? ফোন ঢুকে না, তারা ফোন নিলে ডিস্টার্ব হয়ে দিচ্ছে। আজকে 1 বছর ধরে থানার ফোন ডিস্টার্ব হয়ে দিচ্ছে। তাই নইলে এসপি জানাইছে, এসপি হইলে কোনো কাজ করছে না। হ্যাঁ, দারোগা বাবু অনেক বললো, দারোগা বাবু বলছে যে আমরা থানার ফোন নষ্ট হয়ে গেছে। এখানে কি পুলিশ আইছে? পুলিশের ওখানে প্রশাসন এসেছে, ওখানে প্রশাসন ফোন এসেছে। Koktwma mankheno amchai thangwi sogwi kha DCM Sumen Debnath. Phiyaba DCM ni koimung bai bo lahar kasamung rosai nahaliya amchaini lukurok. Paithago dam thamni yagulo Sipaijala hangkhorni DM phaiwi borokni sanmung supungwi rwjaknai hwnwi kok rwjakmani bai rosai naharjakha lahar kasamung. কথাটা বুঝলেন না, আপনি কথা কইেন। থানার ফোন নাই, এটা তো লুকাচুরির কোনো ব্যাপার না। না। তো থানার ফোন না থাকলে এটা তো আমার অপরাধের ব্যাপার না, এটা ডিপার্টমেন্টের ব্যাপার। না, এটা ফোন নাই। এসপি দেখবো। তো এই ব্যাপারে আমরা যদি আমার ধরে ফিটেন, আমি কি করবো আপনার এই ব্যাপারে? না, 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 না। ধরেন আপনি ফিটেন, আমি কি করবো? তাহলে আমরা, আমার কোনো বলার আছে? না, না, তাহলে প্রশাসন তো জানাই যে আমি। আরে আমরা আগে জানেন না, আমরা ডিও টাইমে OC. Bisargorni simi Ashish ni kokthum chini khorang. Bwkrano rel makhongo kasarwi rwinani thangwi rel makhong pherejagwi thwikha bwchamari. Mung Dipok Chetri, phiyaba bahai khe rel makhong tolao kwlaikha o borok, abono tei kebo mungsa siya. Patimung Tangsalphungo Rajakho Aglini Badarghat rail station ni koktwma. Tangsalphungo bwkrano rail station o twnwinani thangmani Agartala Gulkha Bosti amchaini Dipok Chetri mungwi bisi 45 omoni khoroksa borok. Phiyaba aboni yagulo tamo wngkha, abono tei mungsa siya nukhungni bororok. Paithago tangsal diporo nukhungni bororokni aro Dipok Chetri rel makhong pherejagwi Agartala GB sahamnogo rohorjakha hwnwi phone sogwimani koktwma. Koktwma khna kheno Agartala GB sahamnogo dolai phailaikha nukhungni bororok. Phiyaba GB sahamnogo sogwimani yagulo nugwi mankha thwikha Dipok Chetri. সকালে local train আছিল একটা, তারপর সেটা এক্সপ্রেস। এনে লোকেল ট্রেনটা গেছে, এক্সপ্রেসে উঠে গেল, এই খবর শুনে। এই কারণে এক্সপ্রেসে উঠে যায়, মানে, আমার ঘরে এসে কি হয়েছে, ওখানে এটা, তারা ঘরে দুজন আসছিল, আইলে করতে পারে। আপনারা বিশেষ কিছু জানেন না? না, বিশেষ জানি না। তাইনে ফোন আইছে, এরপরে জানছি। আপনারা ফোন শুনে সেটা জিবিতে আইছেন। হ্যাঁ। তো এখন কি তাইনে মারা গেছে নাকি? হ্যাঁ। আচ্ছা। তো তাইনে শ্বশুরে তে কি রেলে উড়াইতে গেছিল? হ্যাঁ। কোন জায়গা, কোন স্টেশন এটা? বাজারঘাট। আর ঘটনা কোন সময় আপনারা খবর পাই আইছেন? 7:30, 7:45 বাজে। যে মৃত, ওনার নাম কি? দীপক ছেত্রী। দীপক ছেত্রী, বয়স কত? 45। 45। কি করতো তাইনে? Security guard. Security guard. কোনখানে? আমরা অফিসে নেই, ওকে, বুঝতে পারছি। দেখছি, কাকু মারা গেছে। আপনি কাকু ওইখানে কারে উড়াইতে গেছিল রেলে? শ্বশুর, শ্বশুর। ও আচ্ছা, আচ্ছা। তো তারপরে কি খবর পাইছেন আপনি? তারপরে আমরা তো জানি না, তারপরে ঠিক 7:30টার সময় ফোন করছে, ফোন করে কইছে, "এমন এমন, আপনার কাকু তো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, একটু জিবিতে আইও, জিবিতে আইও।" যখন আমরা আইছি, আমরা জিবিতে আইছি, আগে দেখি আমার কাকু মারা গেছে। কিসের সাথে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? এটা তো হতে পারে। আমরা তো আসলাম। কোনো গাড়ি, কোনো রেল, কিছু শুনতে পাইছেন? আচ্ছা। তো কাকুর বয়স কত? 45, 46 হইব। কি করে? Security guard. কোনখানে? আমরা ওই দুর্গা বস্তি। কোন অফিসে security guard? SAS না ত্রিশূল? একলিকা হোটেল আছে না? হ্যাঁ? একলিকা হোটেল না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখানে সিকিউরিটি গার্ড। হ্যাঁ। ওকে, এই যে তাই মারা যান গেছে, ঘটনাটা কখন হয়েছে আপনারা? আপনার ফোন আছে 7:30টার সময়, 7:30, 7:45। আজকে সকাল? সকাল, আজকে সকাল। আজকে সকাল 7:30টা। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yaphar rwjakha Dipok Chetri ni mangkwthwi. Phiyaba bahai khe rel makhong tolao kwlaikha Dipok Chetri, abono tei uanama tei kwmangma nukhungni joto bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Lai thangnai talsa romwi nwngjaknai twi kahamni biyalo Khowai Rajparasnagar village amchaini jotto lukurok. Aboni bagwi tangsalo nwngjaknai twi kahamni sanmungo Purbo Ramchandra Ghat tei Ampura o kainwi amchaio lahar kasamungo achuklaikha Kaiba kamini lukurok. Paithago Additional SDM ni kokrwmani bai yakarwi rwjakha lahar kasamung. Lai thangnai talsa romwi nwngjaknai twi kahamni biyalo Khowai Rajparasnagar village Narayan Chaudhary, Muslim Para, Gonmani Para, Mongol Chaudhary Para, Pondit Rambari tei Dupasora amchaini kwbangma lukurok. Abo bai belai jwngjalo klaijak amchaini tongkosong lukurok. Phiyaba haste haphang eba ADC haphangni bwkhak tei kwrwi mungsa saktharmung. Aboni bagwi tangsalo nwngjaknai twi kahamni sanmungo Purbo Ramchandraghat tei Ampurao kainwi amchaio lahar kasomungo achuklaikha kaiba kamini lukurok. Koktwma makheno amchaio thangwi sogwikha police. Abo bai damtham jora romwi muthupjagwi tongkha Khowai Omorpur lahar. Koidin dhore ya? Ek mas hai motom tongkha. Hingke nok tini o twi riphiya hingke nok tini sabung de achuknai? Achuknai, sabung de achuknai. Hingke tabuk o jaga SDM tai twini je PWD office ni je twini officer rok phaiya khe nok tini sabung tongnai? Sabung tongnai. Hingke nok sabung tongnai. Tini bising nokno twi riya hingke nok tini tongnai? উদ্দেশ্য হলো, এখানে এক মাস ধরে যে সাপ্লাই জল আসতো, জল এখানে আসে না, মানুষ জল পায় না। কিছুদিন ধরে গাড়ি দিয়ে জল দেওয়া হয়েছিল, কিন্তু ওই গাড়ির জলগুলো একদম ভালো না, বালু সহ ময়লা আবর্জনা ওগুলো মানে স্নান করার মতো উপযোগী না। তো এখানে আজকে এখানেও করা হয়েছে এবং ঘোগোমালিতে পাড়াতেও করা হয়েছে, ওখানে আরো বিশাল সংখ্যক লোক আছে। এখন আমাদের কথা হলো কি, জলের সমস্যা, জল যতক্ষণ পর্যন্ত বিডিও এবং এসডিএম তারা আইসে আমাদের পুরোপুরি সমাধান না করবো, ততক্ষণ পর্যন্ত রোড ব্লক থাকবো। প্রয়োজন হইলে রামচন্দ্রঘাট বাজারে গিয়ে main road block করা হইব। যদি এখানে সমস্যার সমাধান না হয়, আমরা সবাই মিলে রামচন্দ্রঘাট বাজারে যাবো, main road block করা হইব। আমরা আধা ঘন্টা, আজকে এক মাস পর্যন্ত এই সমস্যা, আমরা আধা ঘন্টা ওয়েট করবো। আধা ঘন্টার মধ্যে যদি কোনো প্রতিশ্রুতি আমরা না পাই, তার সমাধান না হয়, আমরা রামচন্দ্রঘাট main road block করবো যাই সেটা। আপনারা আগে যে এক মাস যাবত এই সমস্যা, তখন সময় কাউকে জানাননি? না, আমরা সবাইরে জানানো হইছে। আমি এসডিএম রে ফোন করে ইনফরমেশন করছি, এসডিএম স্যারে কইছে আমি ডিডাব্লিউডি আছে কইতাছি, এবং এখানে যারা আছে নেতা টেতা তাদেরকেও জানানো হইছে। তো একটা গাড়ি দিয়ে মাঝে মধ্যে জল দিত, ওই জলগুলো একদম খারাপ, এখন তো পুরোপুরি বন্ধ করে দিছে। আর তাছাড়া জল দিত যে আপনার অল্প সংখ্যক মানুষে পাইতো, তিন ভাগের এক ভাগ মানুষে পাইতো, দুই ভাগই পাইতো না, এরকম অবস্থা। ওইগুলো দিয়ে স্নান করার মতো মানে উপযোগী না, এরকম খারাপ জল, মানে কোনো নালা ড্রেন ট্রেন থেকে নিয়ে আইছে এরকম মনে হইতাছে। এখন টোটালি বন্ধ জল দেওয়া। জি? ব্যবস্থা নেই এখানে, মানুষ জলের খুবই সমস্যা, এটা আজকে না, দীর্ঘদিন ধরে সমস্যা। এখানে জলের কোনো ব্যবস্থাই নাই। সাপ্লাই থেকে জল আসে, যে জলটা সবসময় আসে সাপ্লাই থেকে, এখন বন্ধ আছে এক মাস ধরে। ওই জলটাও মানে খাওয়ার মতো না, পুরোপুরি আয়রনযুক্ত জল। ওইটাও একদম খুব খারাপ অবস্থা। আমরা তো দীর্ঘদিন ধরে দাবি জানাইতেছি যে জলের একটা সমাধান করা হোক, করা হইব, করা হইব কইতেছে। একবার আমাদেরকে বলা হয়েছিল আগে যে রামচন্দ্রঘাট থেকে ওখানে একটা জলের ইয়ে আছে, প্ল্যান্ট আছে বড়, ওখান থেকে দেওয়া হইব, দেওয়া হইছে না। এখন আপনারা কি চাইছেন? না, আমাদের এখন কথা হলো কি, আমাদের এখানে জলের একটা স্থায়ী সমাধান করে দিব, তাহলে আমরা এখান থেকে আমরা সমাধান পুরোপুরি পাইলে আমরা যাবো, আর না হইলে আমরা রামচন্দ্রঘাট গিয়ে সেটা রাস্তা main road block করবো। আমরা ফোন করা হয়েছে সবাইরে, এখনো কেউ আইসে না এই পর্যন্ত, এক ঘন্টার উপর হইছে, এখনো কেউ Paithago Additional SDM ni kok rwmani bai yakarwi rwjakha lahar kasomung. Abo bai jwngjalo kwlaikha thanglai sukhlaini joto lukurok. এটাই ভালো হবে, আমার কাছে আছে, আছে আমার। খাওয়ানোর মতন না একবারে। আমরা তো, হ্যাঁ? জল একবারে খারাপ। Khowai simi Biplab ni kokthum chini khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang.